La naturaleza es sabia, sus flores nos anuncian que llega mayo, con su flor de zacuanjoche blanca en paz que baila al sonido y silbido del viento. Mientras tanto, los turistas nacionales y extranjeros en vehículos y motocicletas particulares llegan a observar el Parque Nacional Volcán Masaya y su cráter Santiago. Los guardaparques dan la bienvenida y explicación que se debe cumplir en este misterioso coloso de tierra firme, adornado por el verde de sus plantas y los colores y los olores de sus preciosas flores. Les informó Alan Gutiérrez Paniagua.